Alex Byomuhangi Deputy Town Clerk wa Bunagana Town Council naagira ngu hariho entebeekanisa eya minisiture y'eby'obushuubuzi hamwe n'ebigombe by'abeeteeraine barikutaho oburyo bwona kugira ngu Uganda yaaba yaaherize kwigura abantu bakore emirimo yaabo kurungi okurabira omu kubashomesa. Naagira ngu aha rubaju orwa Uganda na DRC nibabugana bagaaniira aha nshonga ezishemereire kukorwa. There is some business, actually serious business going on here because there is high demand, there is high demand of Ugandan manufactured products in the Eastern Democratic Republic of Congo. So they rely on Ugandan manufactured products like iron sheets, like cement, like salt, like soap, mattresses. Naagira ngu Covid-19 egarwire enyima Bunagana ahabw'okugira ngu tihariho kucwekanisa kuza kuri na kunu kushuubura. As you are aware the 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 border the cross border movements of like people was minimized the government said that we first wait and we see how covid gets sorted and of course that one that one slowed down this business of like the small small It's our humble request also that the government, the two governments uh, can also talk and agree uh, in terms of uh, border opening so that the, the continuation of uh, inflow and outflow of the public can be legalized. Dokita Herbert Hashaka, Chairman w'abashuubuzi ba Bunagana naagira ngu omuri Bunagana harimu abantu baingi beitu eby'okwerinda byayo nibyerarikiriza. Most of people, most of these other young men who have been doing some legal, these petty petty trades, who have been